Sizibulisele bethuna phokuni kwindawo ngendawo endibukelene kuzo. Igama lam nguzaka ke akabikho nto itshintshileyo. Sisekulaa nkqubo ethi sithini istori sakho, apho abantu abathanda iindaba abafana nam abathi bahlale kweli khasi baphulaphule ngosaziwayo bethu basekuhlaleni uba basuka phi na, ithini na imvelaphi yabo, benza ntoni na. Namhlanje ke sibaleke sajona eCape Town apho sithe sabuya nomfana waseBada Village kuthiwa nguTornado isifunguvungu malanga ehlobo. UTornado ke uthi ufuna ukwabelana nathi ngestori sakhe naye akazixela uba ungubani waphi esenza ntoni na. Yes, so iBada Village ayisukanga yakhona nje, nayo inembali yayo. So makasinike uTornado ithuba njengoba senibona unqangile phaa ngemva akhe asinabisele uba namhlanje usiphathele ntoni na. Make singakhange sitye xesha sibaleke siye phaa kuTornado akhe asibalisele nje okuncane asiphathele kona namhlanje. Masiye khona bethuna. Mandibhotise kwisizwe sonke esimnyama, ndibhotise amagcale kakuthi, ndibhotise kumaXhosa wonke ephelele, kwizizwe zonke zaseMzantsi Afrika, naye kuye wonke ubani oyawuthi ifikelele kuye le video. Othethayo ke nguzama wakwaNtenteni, ngumnywabo ugatyeni undondela umama lonkomo zibomvu zikagodze zikaMzalarha. Ndisuka kuCendane kwilali kuthiwa kuJinqa eZizane. Inkaba yam ke ayipha, ndikhulele phaa, yonke into ndiyenze phaa, khona ngakhange ndiyenze. Akho zigaba ngakhange ndizihambe, zonke ezobukhwenya kuyotsho ebudodeni kuzobana namhlanje. So apha ke ndizonibalisela ngembali yam, ngobomi bam, nangakumbi kwicala lomculo. Ndithi fahla ke kwezinye ke ezipersonal izinto. Ndizalwa ke kwikhaya apho sibathandathu, ndingokugqibela ke mna ke. Zalwa ke ngutata ongasekhoyo uMkhanda, lo ndimbiza uMabhataza eQolorha. Novuyelwa igama lakhe lala kulo mama ke, kunohotile lasemzini. Tata ke ebenabafazi ababini, bekhona umfazi omkhulu omdala, kuye unentombazana enye, kuye umntana omnye osisintombe ekhaya. So lime kanjalo ikhaya lam ke. Sibaninzi ke ekhaya, kho khaya khulu, kube khona okhaya ncinci, njalo njengawo wonke imizi. Ndibeyila kwekukhulayo ke mna ke ekukhuleni ndisolusa iinkomo, siqubha, senza imidongwe, iinkomo zemidongwe neentoni, siqhuba imoto zamacingo. Akho nto ndingayenzanga nje basenditshilo, nayiphi na ikwekwe ekhulele ezilalini. Sidlala iinduku, sisithini, sithelekiswa ngabakhulwa bethu. So ke xa ndisiza kwicala lomculo, indaba edibene nomculo ndiqale sisengamakhwenkulusayo. Sithi xa sicula amagijo phaa, ndibe enye yee-leaders, ndibe enye abafana abahlabelayo igijo, ukuza ke emiguyweni njalo. Ukunqumlela ke istori, uqala kwam nje kuthi ndiyaziwa from 1998 apho ndandikhalisa khona iphondo. Inkomo ndiyivuthele emguyweni, sithi xa siyibona uba idry sigala amafutha phaa kwenze uba noko yithi ukuphuma kakuhle isound le yayo. So ndiqale apho ke ngo-98. Then ngo-99 ndabuya ndabamba isiginci. Ngo-98 bendisasifunda ke isiginci ke, ndifunda nomnye umfowethu ekuthiwa nguLulama Mvalo. Sasisebenza sithutha umgquba phaa kowabo. Singamakhonga amanxibe, simane sisebenza, simane sinikwe eso sithabathaba, kuthiwe khanithutha izitena, khanizohlakula, kanithini. So besenza zonke ezo zinto, then sinikwe eso sithabathaba. So ke kwesa sihlandlo sasisebenza noLulama sithutha umgquba phaa kowabo. Enesiginci ke setoti, emane sidlala ke, simane sitshintshiselana ke, sidlala esi siginci, ndibonisa amanotho esiginci. Hayi, kube kuhle. Kuzothi ngo-98 njalo umzala wam
emana ukufika ekhaya nephethe isiginci sakhe naye edlala ndi-interested kwesi siginci but ke ndingenaso esam ndimane mna ndidlala esi sikalulama mvalo naye kwangumzala wam opha elalini. So afika umzala ke uNongoma simane sidlala amane idlala isiginci ndibe interested ke uqale ngo-98 uba ndikhumbula kakuhle udlala amakhwenkwe pha elalini njengoba mna ndizoqala ngo-99 pha elalini. So ngo-99 ke hayi ndasibamba isiginci hey bothuka abantu abaninzi hayi bo uyakwazi udlala isiginci kanti hayi kwabe sekwanakele ke ngoku 99 2000 2001 2003 esendihamba zonke ilali ke ngokoNontshinga kongethe kokhantolo zonke ilali zakucendana ndisaziyo uba hey lo mfana nangu lo mfana udlala isiginci. So kuzothi ngo-2003 kukhona kenye igroup ekuthiwa yizo yapha kaMaxhama igroup yomxhenso wesintu. Then yamakhwenkwe but ke bi-under arts and culture ixesha elininzi biperforma kwezi ndawo apho si-invitwa khona ngo-arts and culture. So uzothi kumfowethu sesiya Joburg uNongoma wathi efondini mandishiye wena apha mani kuba ibindim umuntu odlala kule group mandishiye wena apha usowulida le group ngesiginci mna sahamba ndiyotshona eJoburg ndiyokhela amadlelo alihlaza. It's fine ndishiyeke ke ndiyiphusha igroup ndifunde high school ngokwetyali shiyeke ke ndidlala egroupini waphinde wabuya I think ngo-2003 njalo saya ePort St John's kwi-festival phaa ka-arts and culture. Kulapho ke sadibana notata uNkunzi Mdaka obhutvala ngeentsimbi nezinye ii-artist phaa. Kulapho ke sabona khona uba xa udlala uMasikhandi amanothi wabamba njani. From there ke ngozasiphinde siyeke ke sasobona nje sithi yakhona hayi ke usukela ngoko sayibamba asaphinda sayiphuncula sawumane sipractice soyi-2 sifunda uMasikhandi sipatanisa sathi kabonakala uba isayibamba waze ngo-2004 ke yena uNongoma wenza i-album yakhe ethi Phumalanga. Apho ke in fact ngo-2003 njalo saye senza ikhasethi esasilibiza Tshangisa Sikhomo sabe linengoma ezininzi ke zazithina kanene usiziwe luyakhala luyalila kanje nezinye manzininzi gcina abazali bami uzubagcina abazali bami zininzi ingoma phana ibethina ojikijele ehlathini ithina zininzi ingoma esasizicula phaa kwela khasethi sadlala nje isiginci kuphela ke phaa zingekho ezinye intsimbi sidlala isiginci silide ngevoice sizibheke. Uzothi ke sesiya eGoli umfowethu ngo-2004 eyorekhodi ikhasethi lakhe lokuqala elithi Phumalanga sakhompoza ke ingoma I think noba ingoma endizikhompozile kula khasethi noba ziyi-2 if not 3 ethi abangani bambandishiya mbhekabheka ndedwezweni nenye thina indoda enjani engafuna ukugana nezinye so sahlanganisa nomfowethu sakhompoza wahamba eJoburg wayokwenza ikhasethi lakhe elithi Phumalanga hayi wabuya nalo saliphusha ngo-2004 wabe sesiyehla entabeni ke yena ke yokoluka ngo-2004 yes njalo ndashiyeka ke mna ke ndiphusha ngo-2005 ndaya entabeni nam senze grade 12 etyali 2006 2007 wenze wakhupha enye ikhasethi ethi Imali Yegazi yabo eseJoburg ngosebuzinza eJoburg. Ndizothi senze esikolweni ke ngoku mna cause ndithe xa ndiphuma entabeni ngo-2006 January ndabe senditshona eCape Town ndiyokhangela indaba zesikolo hayi ke nyani ke ndangena esikolweni ndaqhubeka ndafunda. So 2009 sathetha kuba besicommunicate on a daily basis sathetha hey fondini kumele sihlanganise man inansi igroup senze idemo. Ndenyuka ke June 2009 safika sahlanganisa idemo yengoma ezi-4 sayithumela kula company kuthiwa yi-Mob Music apho kwakhona uNkebenkebe wayekulo company leyo uproducer wakhona wayenguNukes. So sayithumela phaa ke lo demo leyo wathi uNukes hayi siyanithatha madoda ngenyanga ethile kumele siyodibana estudio. It's fine hayi ke sahlala phansi ke nomfowethu mfowethu naku inansi ke approve sithina apha sizibiza ngantoni sayibiza ngantoni sabe sinamagama amabini akhoyo elithi Amawele Amahle okanye Amawele kaMamtshawe. Hayi sa-end apha ke sivotele lithi Amawele kaMamtshawe savumelana ke hayi mfowethu li-right eligama sisebenzise lona.
hayi ke ndaphinda ndabuyela back eCape Town. From there ngoSeptember, because bekutofuna sibuyiswa sizorekhoda amawele ngoSeptember. Buya ngoSeptember sahamba satshona estudio 12, sahlanganisa noNhlanhla Xaba pha, ovukile Xolo, Sibusiso Mnduna, may his soul rest in peace, or Lahla Umlenze, may his soul rest in peace as well. So sakhanda apho sayibopha ialbum ethi Songena Ngawe. Hayi yatshisa izikhoda futhi yathandwa kakhulu ngabantu. Kuzothi ngo-2010 selingenile ke ngoebantwini, seyidlalwa nakomhlobo wenene nakwezinye izikhululo ezikhulu kwi-community radio stations, kusothuka into yoba hey, luhlobo olunjani ele Eastern Cape lidlala abafana, angathi badlala ngathi ngabantu base-KZN, because e-Eastern Cape siyazi uba kuqheleke into yoba kudlaleke lo mculo wemfene. So sibe ngabokuqala uzana esitayile esithe ukuphuma kwinto edlalwa e-Eastern Cape. Hayi ke basithanda abantu, basamkela kakhulu, sanominator kwi-Satmas ngo-2010. Apho sasingenele khona notata uChwanele Bhaca naMampondo Emveli nabanye. So ke saya kwezo Satmas ezo, hey ngelishwa ke sabethwa apho. So kulapho sadibana khona noMbuzeni ke nezinye artists ezinkulu ke nabanye abasasazi abakhulu. Kulapho sadibana khona saqala khona uba ukwazana nokuba sibe ne-communication nabo. Hayi ke sukela ngoko ngo-2011 kuba besesekhampanini and ikhampani ingathethisi ngento yoba izawuphinda isirekhode nini kwixesha elilandelayo. Kwathuleka sathi hey, ndaweni yoba kuthuleke, ndathi mfowethu ndinazo isentana apha kum, ndaweni yoba kuthuleke ndicela uyokwenza isolo album yam uTornado. The reason why singenzanga amawele kamtsho, it's because besise kwikhampani sisabotshelelwe i-contract and yathi ikhampani ingathi isirekhode, so asikwazi ke ngovele sithi siyaphuma siyokwenza i-project sibe sisabanjwe ikhampani ngapha, umthetho awusivumeli kanjalo. That okay, it's fine, asurekhoda amawele basihambe siyokwenza isolo kaTornado. Sahamba 2011 sakwenza uNdisamthanda, sawubetha futhi sibambisene, sisebenza ke nabantu sisebenza nabo, but ke ngosasirekhoda estudio sikabhudvukile Xolo loud and clear eGreen Village Soweto. Sayifasi album, I think yayi album yokuqala kaMasikhandi eyenziwe kwesa studio. Dan yaba yokuqala ngqa yakade senza i-albums egospel and stuff. So from there ke ngoku samphusha uNdisamthanda wangena ebantwini wathandwa. The late uTata uMbixane naye ephusha kuba ever since ke safika emculweni ke saqaqeleka kuye, wayuthanda umculo wethu, wayuthanda umsebenzi wethu kakhulu, zangaphinda aphuncuke nathi until wakanti uyashiya emhlabeni. Sizothi ngo-2012 ndangenela kwi-Satma Awards ngayo yona la album ethi Ndisamthanda. Hayi ke zashuba, ndabadilizo Cevuzile phaa, ndabadilizo Sibode Poetry nabanye kwakuhle kwanjeya, kumnandi sisebenza strong futhi siphusha. Hayi ke kwakuhle ngo-2013 kwakwidemand ke ngwethi Tornado enye album uyikhupha nini enye album. Sisabanjwe i-contract ngapha eNantsken kupha kuNantsika eMob Music. 2013 ndaqonda ngene studio ndakhupha amatsana. Hayi ke nawafika amkeleke ebantwini, bawathanda abantu kakhulu. Ndabuya ndanominator ke ngoku-Satma Awards ngo-2013 njalo. Sele ke kulo uqala phaa ngo-2011 sesisebenza nomanager uJola, ngoba wandi-approacha sidibane esikolweni eBush ngoba naye befunda phaa. So ndasa le-album yamawele kaMtshawe yokuqala Songena Ngawe kuye, wayithanda kakhulu. Wathi madoda ndiyayithanda le nto niyenzayo, ndiyanqwenela into yoba ndibe khona apha ecankweni, ibe khona into endincedisa ngayo noba yintoni na, ndinisapote apha napha apho nidinga uncedo khona. So ubuhlobo bethu baqala kanjalo noJola. So from 2012 from 2010 11 12 ukuza ke ngoku koko sasisebenzisana sonke sibambisene. So ngo-2011 ke saye saplana ishow noMbuzeni Sisibuselaphi nabanye abantu kuCendana, show yethu iqala ngqa indoors. Apho sakhawadeka sabona yeyi siyawuyika ishow ekuthiwa i-indoors, yayi-24 kaDisemba. Hayi zange kusebenzeke, sayenda apha oMbuzeni imali yepetrol sikhuphe ezibhokothweni kuthi kaba lo Christmas thina zasiyive thina, zange sikwazi uzonwabisa, sasizivalelele ekoneni ngoba hey imali ayikho, yonke imali iphelele kula show. Kulapho ke safunda khona isifundo sento yoba ishow indoors kumele xa uzawuyenza ube kanti uhlakaniphile futhi uphushe imarket kangangoko nako.
So sabona ba iyacaba singekafikeleli kwizinga loba singenza show indoors ngela xesha, kodwa ke yayinhliziyo yayifuna kukuhle ke kuba safunda apha kulanto. Yonke into odibana endleleni uyafunda, ndikholelwa kulonto. Saqhubeka ke sasebenza uzothi ngo2014 senze album ethi mhla uphela amandla yamawele kaMtshawe. Sesiphunyukile ke ngoku inantsika, sesiphunyukile kwi-contract ecompany. So senze album ke ngoku ethi mhla uphela amandla 2014, apho safeature uzukelo kwingoma ezimbini, uzukelo Sister kaNongoma kwingoma ezimbini ethi Undishiya Kanjani nenye ndiyayilibala nje igama layo bethini, isikodwa ziyi2 uba ndikhumla kahle. Sasebenza ke apho nabantu esingaqhelanga usebenza nabo, and omnye wabo endingazumbiza ngagama, but zasifile encakasana la album, zayibele into siyifunayo ngoba sasuke sasebenzisa omnye umuntu kwezinye zentsimbi ezibalulekileyo esingaqhelanga usebenza naye, and apha ingeyiyo ncakasana lento besiyifuna, but abantu bayithanda bayamkela, sayiphusha ke kwakuhle. Lo album inengoma ezidumileyo ethi Izandla, nethi Wayesebenza uMalume, nezinye ke zimnandi uqume zakhe nezinye. So siqhubekile kapho ke sayiphusha lo album, yathathwa yikhampani kaTata Uphuzi Khemese ekuthiwa yiNtsipheni Music. Yayithatha yayifaka under Universal oba mayipublishwe Universal. Hayi ke qhubeka yakhona kwi-digital stores wahamba umsebenzi. Ku-2014 lo. U-2014 ke ikwangunyaka wethu wokuqala kuthiwe siqashwa kwishow, basiyoperforma kwishow ebhatalayo kwakuse-40. Khomba lo show leyo safonelwa ngutata uMbixane the late, wafuna i-quotations yonke into sayithumela, sahamba sayoperforma. Sakhumbula noba yi-heritage ntontoni okanye yayinto ye-beauty contest, andisakhumbuli. So saqala phaa sabona ithini iziginci ziyabhatala, iziginci zinayo imali xa usebenza. Sayifumana imali yethu ngendlela erayithi, yonke into yarayithi, kwamnandi kwakuhle kwanjeya. 2015 unfortunately washiya uMbixane early 2015. Ngalo nyaka sibe sesikhupha ke i-album kaNongoma ethi Mihla Yami, sayikhupha ke sayidedela, sayiphusha. Kuzothi 2016 ndakhupha i-album yami ethi Uthando Phambili. Yale ngoma ke zithandwe kakhulu ngabantu, yona lethi Uthando Phambili, Nizogcwala, Ubizo, Abantwana beAfrika, nezinye nawuzikhumbula. So siqhubeka ke sisebenza. So kulaa minyaka ke from 2012 ndilapha eCape Town, umfowethu ele eJoburg. Ndinebranch yabalandeli mna elapha eKapa. Izoqina la branch after ndikhuphe le album ithi Matsana. Bathi bazibiza ngoba bangamabhutshwa namatsana because bebepush ibrand kaTornado kuba sisithe omnye ungapha, and ke mna ndilapha, i-meetings zibanjwa apha, ndiyaphusha apha eCape Town. So yayibranch yabalandeli bam eziTornado leyo. Kuthe ke umfowethu sebuya ezozinze eCape Town, hayi savele sahlanganisa yonke into, sathi hayi akuzubakho Tornado, akuzubakho Nongoma apha, masidibane eNsongeni. Le branch yabalandeli bamawele kaMtshawe. Kanga to a point yoba saqonda siyayiphelisa into yoba kubekho uTornado, kubekho uNongoma, because sifuna uba le nto ibe into ebambeneyo, ngoba abantu uba khona uba umuntu athande lo, omnye athande lo. So sasiphelisa laa nto ye-favorites, uba ubani hayi ubani uthanda lo. Even ezikipa esithi uba siyazibrenda, sizibrendeza amawele kaMtshawe, sayiphelisa into yoba umuntu anxibe iskipa esithiwa Tornado okanye Nongoma ukuza kwamfowethu apha. Yayi into entle siyivile into yoba sizawutsho sikwazi usebenza kakuhle le nto ngoba sihlele eCape Town sonke. Ayikho laa nto basithi sikhompoze, omnye ungapha eJoburg, omnye ulapha eKapa, ayisebenzisi kakuhle as much as basiyizama. Saqonda sawufuthelana ke ngoku nangakumbi le ndoda xa ilapha eKapa, yabona umsebenzi wethu uzawubonakala nangakumbi. Hayi ke saqhubeka sisebenza ke siphusha ke ngoku from qale uzinza bandiphazama ngo-2016 kweli cala umfowethu bandiphazame 2016 if not late 2015. Hayi ke sasebenza strong, sasebenza kuzothi 2018 sakhupha i-album ethi Sagula. 2018 sakhupha Sagula, sayiphusha, yathandwa ngabantu kakhulu. Asakhupha 2019 2020 sizothi 2021 apho ke ngoku uzoqala khona ke ngoku ukuba kubekho imoyanyana ngathi ifuna uvunguza ke ngoku
phakathi kwethu nomfowethu. Sinyamezele ke kodwa sibona izinto ingeyonto entsha into ezepha siyibona. Simane sisho efowethu uba silijonganga pha sawubethakala one day. Ngoba izivunguvungu siyazibona ziyeza pha yena ayikuba sithethi ngazo. Fowethu masiyijonge into ethile. Masiyiqaphele into ethile. Simane sixhobisana. 19 December 2020 kulapho ke ngoku sobona ba khona umoya ongekho mhle. Ngeke ngoku ezibe zihleli zikhona izinto bezingazi ukuthi direct ibizizinto zefamily but sibona bazasibetha. Yabo sizasichaphazela in a way. So kuzothi ke ngoku 2020 December sabona ba likhona inyawo ke ngoku elingena ke ngoku nalapha emsebenzini womculo. Elizasibetha ke ngona ngakumbi. Hayi ke simane sibambe meetings ndikhuphe izimvo zami nabo bakhuphe izimvo zabo bafo. Kube yilonto sibe ngathi silungise siqhubeke sibheke phambili. Siyazi into bayifundile lento andiyithandi ke ndingumuntu straightforward ke into oba andiyifile naye bafo lakhe icala uyathetha xa into engayithandi. So singabantu abanjalo. Akho umuntu ugcina ngaphakathi. Fondini into ethile andiva ngolhlobo. Fondini into ethile hayi. So singabantu abanjalo nje abathetha openly. Sithethe ke lento hayi kuzothi 2021 nje kwazi into ezininzi zenzeke ku2021. Dathe ndabona no ihambe ibanga elide lento. Hambe ibanga elide andizungena deep ezintweni ebezenzeka pha cause zeze family as much as ba zisichaphazele za end abasichaphazela nabantu abasithandayo nabalandeli bethu and bafuna uyazi bakwenzeka ntoni. Yabo zona izinto ezenzekayo zeze family zizawuthi zibeka nje yasombuleka zisonjulwe ifamily. Ngoba mina nomfowethu zange saxabana into edibene nomculo ever since sasebenza even nangoku asixabenanga into edibene nomculo. Sixabene ngendaba zefamily nendaba zethu ezi private ke apho wonke ubani unazi indaba yonke ifamily inazi indaba. Kodwa ke ezi zifike to a point oba mna ndithi ezithonado umfowethu andizukwazi uqhubeka nisebenze nawe because now mna nawe asathembananga reality asisathembananga. Awukwazi usebenza ke nomuntu ongathembananga naye because thina besebenza ngobambisana iminyaka sibambisene siyazi ijoke sindiyazi ba mfowethu ba uthi hayi ayiyuli andizoba personal. Now ndi feel like ba uba sithi sawusebenza ngoku ndizaba nayo indawo ethi yalo mjidi ngathi yana-attack xa nisithi man uhaba le ngoma singayenzi ngolhlobo sithi xa idispute loo nto bengathi uyana-attack. So ndinalo feeling ke andikwazi funeka xa ndisebenza nawe ndibe free to a point yoba xa ndijoke uzazi uba ndiyajoka xa ndithetha inyani silungisane. So asizokwazi ke ngokulungisana because sijongene kanje siyabalelana ngoku akuzobakho umsebenzi uzohamba kahle. So ndathi bafo I respect you, ndiyaba-respecta abalandeli. Andikwazi unika abalandeli into eyintlama because sizabanika intlama xa sizawusebenza sibe thina singavani singathembananga. So rather sinikane umtye okanye rather mna ndibuye umva ndiyoziqhubekela nebrand yam nawe uqhubeke nebrand yakho usebenze nabantu ozaba comfortable usebenza nabo nam ndisebenze nabantu endizaba comfortable usebenza nabo. So ndabeka phansi ke kumawele ngoMay 2021 ndabe sendiphuma ke ibrand yami yabalandeli iBata Village. Wathi aqhubeka kumfowethu nebrand yamawele plus neyakhe as unongoma. So apha ke eminyakeni bakhona abafana besebenza nabo very close abafana abaphuma phansi kwethu abanqobi bezizwe uSound Mine uScorpion baphusha. Asasebenza nabo kakhulu. Inhle into yethu manje bukeleka nje wonke umuntu uyayazi. Bekuthiwa ubakho abafana agogo kuloo ndawo ayaziyo into yoba Cape Town siyithatha yonke kuphuma futhi kuphume nesinedolo salokazi. Kwathi ke kuba ke ndiyithatha yaziba umzi xa ukhula napha ekhayeni nje basiba sikhona nisibaneza. Xa ukhula umzi ndiyaphuma ndiyozimela inqowa pha because shulti sahlala kule ndawo kokoko nomkhulu wami nawuthi asifana kangakanani. So end up singavani because uzawuthatha umfazi nami ndithatha umfazi ngapha. Umzi uyakhula ke xa ndithatha umfazi nawe uthatha umfazi kuzaba khona abantwana njalo. So rather ngexa ke ngoku kungekabikho ziphithiphithi ndiphume ndiyophuma inqowa lam xa amandla ndinawo. Sivane nomkhulu wami ndipha kude
elapha nimane simane sivizithelana sibonana. So ndizama ukuthi umzi xa ukhula uyaphuma umnyathi aphuma umnyathi ukukhula oko sibiza ngokukhula khonto singayaziyo xa sisonke. So kwenzeka ke xa sithe xa singaboni ngasonye nomfowethu sifikela kupoint yoba sisplithe uba phusha no sound bakwicala likabafo mna ndasheka no Scorpion, which is ayonto wrong ke leyo. Umuntu ukhetha elicala comfortable kulo. Ndingazungena deep ke kwindaba yabo because apha ndingam nebrand yam and ibrand yam ke ngoku imbali yayo kuyanyanzeleka ndizichaphazele izinto ndizichaphazelayo okanye ndibamentionile abantu ndibamentionile okanye ndibamentionayo because olu hambo ndilihambe nabo sekude kuzoba namhlanje. So yilaa nto ithi funeka uzazi apho usuka khona, yabo, funeka ukhumbula apho usuka khona ukuze indlela ebheka phambili uyibone. So there is no way yoba ndingathetha ngehistory yami yomculo ndingabamention, there is no way. And ke nabo kwelabo icala ayikho indlela yoba xa benyanisekile bangathetha ngembali yabo yomculo ndingaveli epicture. There is no way. So sasebenza ke no Scorpion ke saqhubeka nomfowethu sasebenza nabo baqhubeka kwiside labo uyahamba umsebenzi. Hayi ke sizo maybe ndawo ndilibala kanje. Yeah, in fact siqhubekile ndifuna uza kwindawo ka-manager ndiyacinga uba ikhole ndawo ndishiyayo. Ndithe mna xa ndiphume emaweleni ndathi ndiphuma mna as isiqu, ndiphuma mna as individual andihambi namntu. Besine-sound system, ndishiya sound system, ndishiya brand, ndishiya manager, ndishiya abalandeli, ndishiya kwanto ndiyoqala mna phantsi kuba andifuni into ndizawuthi sendiphambili kube kukhonjwa ngemini kuthiwa hayi uTonato wathi epha nje into ethile. Ndiphuma nje mna nesiqu sam nesiginci sam nevoice yam. Hayi ke ndathi Jola ndiyakushiya mna ndikushiya kubrand yamawele ndiyaphuma ndishiya yonke into. The reason wathi uJola madoda andixabenanga nani, andixabenanga nani mna xa ninobabini. So xa nindinga niyayazi uba ndifumane kaphi xa ninobabini. So ningandifaki endabeni yoxabana kwenu. If unongoma uyandinga ndikhona ndi-available, if wena uyandinga ndikhona ndi-available. That actually is about 3 kilometers because if 2 years managers oyi-2 should kwathiwa ndiyaqashwa kufowunelwa apha kuwe kuthiwe kufuna uTonato akuzuba mnandi kumfowethu because angathi uchoose iside. Same applies nakum xa ubafe eqashwa pha and i-calls zingena kuwe akuzuba mnandi kum because angathi uchoose iside. So mna hence bendisithi ndiyakushiya ndizazifunela umanager wam. Wathi uJola fondini ndilapha akhapho ndiyakhona ndizawusebenza nani nobabini xa nifuna usebenza nam. Hayi ndathi hayi ke Jola xa usitsho ke kuba ke nyana sixabenanga zagoba uphondo siqhubeka sisebenza. Mhlawumbi wena uneplan into yoba uzawuyenza njani yonke le nto. Hayi ke savumelana ke ndaqhubeka ke elihlobo bendihleli ndiqhubeka ngalo mna naye ukusebenza ndisekumawele ndim-update ngento yonke. Jola ndiplan ukuthi Jola le nantsi into endiyibonileyo online ayinawusinceda to build ibrand sibonisane sithini. Hey nantsi icontact ingathi kwi-festival endaweni ethile ubungenozama approacha la nantsika la mququzeli lwa mcimbi zonke ezo zinto ezo zonke. Hey ndibala ukwenza ingoma ethile ntoni andikhulule into hayi ibuna indlela funa nabo yenza. So zonke ezo zinto sangabantu abacommunicateayo on a daily basis sithetha ngomsebenzi wethu and stuff. Saqhubeka ke njalo. So basaqhubeka ke namhlanje. So ndizama uthi ke ukuphuma kwamna kwibrand khange ndiphume ndithi ndirhuqawu ever. Oye wandilandela ngumuntu ebehlele evele ndilandele. Yabo akho nomnye onothi mna ndamrecruiter into makaze eBata Village tsho even oyi-1 akekho sozavele. Umuntu oseBata Village umuntu ofuna uba seBata Village ngumuntu othanda uTonato nomculo wakhe njalo. Yes uba inhliziyo ke ingakhethelwa umuntu uthanda into ayithanda ngexesha ayithanda ngalo. Akekho umuntu onomkhethela into amakayithande. So ke silapha ndiyaqhubeka nomsebenzi wami eBata Village. Even i-dancers ezi bize zamawele yayizi-dancers zam ndizibiza ngoba zizivunguvungu from 2011. Bonke abafana qha ke sithe xa sidibane zamawele sathi masisebenzisa abafana. Sithe ke xa sesisplitha
but abafana hayi tati thina sisase apha ngawe. So asikwazi into basithi ke xa uphuma ecaleni sisheke ngemva because besize nawe kwalapha. So ke bonke abantu nibabonayo bebesebenza kwibrand yamawele qala kubalandeli abe bengabhujana amathana uza kwidancers izivunguvungu. Ayingobantu ndithe izani kum ngabantu endithe xa ndiphuma bandilandela because bebeye kwibrand yamawele beye ngam. So ke injalo ke into andiqondi bikhona endiyishileyo kodwa ke bikhona iyaba libhadi okanye umuntu uyawusandiqweca ecaleni andibuza. Ndiyafumaneka ke for i-bookings kwinamba yam okanye ucheke ku-Facebook page yam Tornado ibhada elimaxhaga ntenteni. Tornado ibhada elimaxhaga ntenteni uzawundi-inboxa phaa okanye ucommente phaa ufuna i-booking details zam. Ku-Twitter ndikhona nguTornado ntenteni, ku-Instagram Tornado ntenteni, naku-TikTok ndikhona nguTornado ntenteni. So mandibulele ndithemba ukuba ndizivelele zonke inkalo ebeninqwenela into yoba ndizivelele. Othe ke wanomnye umbuzo uyawundikweca njengoba senditshilo. Enkosi kakhulu mandibulela. BekuTornado ke lowo bethuna besabelana ngaye. I think nizivele ke imbali kaTornado ukuba osukaphi wenze njani ukuze abe kule ndawo akuyo namhlanje. Lesimanje story sitshebile futhi ndiqondi ikhonto ayishiyileyo njengoba echilo wathi ayishiyileyo yosafetwe ecaleni kulowo usheke senombuzo olengalengayo. Masithathe lithuba sibulele kuTornado, sibulele kuni babukeli beSakho Films nala nkqubo yethu ithi Sithin I STORY sakho. Le episode noko ibiye wenza umdla kakhulu, yenze umdla kakhulu. Sichulumancile sivile yonke into besingayazi. No, I think sonke siya understand ke ngokuba kwenzeka ntoni elifini kaTornado, kwenzeka ntoni estorini sikaTornado. So ndithi masibulele kakhulu kuleyo ndoda, siyabulela ndoda, siyabulela Gatyeni. Thina masihlukaneni ngenxa yexesha bethuna, sizawudibana kwi-episode elandelayo unumber 6. Nalapho asikwazi unixelela kwangethuba sabe siniphathele bani na. Sizawunisurprise futhi kwangenye indoda esuka kwalapho eCape Town. Okwangoku mina nawe masihlukane, sesibonana kwi-episode elandelayo. Bye bye indethu.